ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 770 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠꯅ ꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯒꯠ ꯂꯥꯡꯉꯝꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯊꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯠꯆꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯄꯣꯊꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯎ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯄꯪꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯛꯂꯨꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯅꯦ ꯁꯥꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯆꯤꯜꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯄꯪ ꯄꯪꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯉꯣꯏꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯅꯥꯇꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯅꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯔꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯀꯔꯦꯡ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯣ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯁꯣꯊꯦ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯛꯂꯞꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯥ ꯑꯋꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕ ꯉꯁꯤꯒ 6ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯕꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯆꯈꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕు ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯟꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯅꯋꯥꯍꯩ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯊꯤꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ ꯅꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯈꯜ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯏ amana angawo masugi lai sawan aduga amana ayuna nokli aduga amana kari pauthamai na bu helaba yadi hangli kairega kai jawdu su chakhallagi haibagi matagumna amadi haidok pa yade masu amadi lo na thamge khangdabana khoidi khangja ranudana
taibang tamba oiba na koi na khang da basu lamlaki sa kai oiba ai koi na khang bu uba yam na lai ai koi di imit ta lai bu ura basu kai su taude na koi di namit ta lai bu ura basu samil bu fanglabadi layok tinokpa lai samil phangi haidana lai khoi ramba khairong na ba daudro na koi di he na ton ba ji ba sibo kadai da bu lai ri ga ba na koi se ai gi sinjak oiga dori bani ne haida kayal kai jauduna ha haida no karong aduna ingit pi so thema di pau tha mai da makhoi su khara haichil lo haiba gi matagam so thina kairel kai jaw nangi na kok dai na rumba posak amana thongki ba dugi damakta ai bu hokchi phau shauri bra madugi damak ai ta singna lali adu ai khoi na khangri ba ai khoi khollasi akoi ba da shaktarak iba masigi lai sagol marai bakta masi panba ango basigi maramda amukta khayo ha ango balai sagonia ba nakoi gi khullasi akoi bada saktarak ibase aina khanba domok sumlidana ango ba maga amadi haidok loi adu lai sagol ango wana sapong lak ibase maram amadi sauna lairabani nakhu seluko taibang oiba ha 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 I don't know makhoi singado amaga yengnaraga masigi maramda kupthana khangnaba haidana hotnari adubu kaidonungda lai sagol sigi maramda haidokpa kauba lai khidri adumak mahakna thokpa ama wa thai thaina kaidal ga jawsina hairaga lairi matamna lepa laitana hausin khibana hausikti amambagi koyomado ngan thorakli nong na mapung phana ngalakli nong ngalaklabani na khunjam yam su mai mai hagot narakli khulla sige lairi bani pa na ha kaya su kairel kai jaw sige manakta masa oiba madi angang nubi sing puraklaga tu kairel kai jaw singa sidi khongtredana na khoina kaplabadi khonga turibani ningai toba yade ko haidana angang singa du da themli so the pau thama yamadi langam makhoi ohum na kairel kai jaw sidi khangning lebasi tarai na khangmangam laroi haidna su khanglami adubu khullasi akoi bada shaktarak libalai sagolasi kari maramgi damakta mama pungai amukta su ukhriba pungawari da kari da taba natraba siguma sagolna khullasi akoi bada shaktarak liba masigi maramdi makhoi tatna ithilama fauna khangning ba amadi poklami matam dille palaitna aduma khausinki numisigi ayuki matam nangrana ba koro mahang khingarak laba mapung phana nungsana yang saraklaba matamni nakalama romdana loktak torbal aduda khundar riba khunni khunjami oisingado pal asida saraktaba pal asida kumkhidaba kuiri Pati lambi adu fauba isang thangla gumbani napina songsilaklaba gumbani tomishna adudi masadu hinglamgani haiba sumtha thajadrabani lai oiriba laire lai ko adugi mateng pangani sethiba adu khakta sunattana masani pasi loktak irial dalaiba tinfam laifam kallaba mafam adudasu ngaihak laita laitong hutpi adu sangbu oibanina kodong thiba taram lagada natragana khoyum laire laiko adugi maya ya kunungda sangladuna masijak oiram lakatra khanbada mipai hauduna lairamni mahangna phana satning labasu mahaku kupna laikai khulasigi mina senaduna maikai adomna yengba fawbu yengandrabanina mahak pambai laitaba haibada oirami matamdi adumak liya palaituna satki auzikti nungsanaga yangna sagalakpa nungthilpo ki matam haibado oiraklami loktak torba ladudagi kanna hauna khongba haurakle kanabu laire laikok aduna manakta tariba khullasibu tajerasinu khangserasinu haibagi matagumnani mahangna kanna khonglibado matama simaktada mama masak lairamba masakaina maisak ngauduna lairibi tombi senaduri angaubi amagum amuk ningsa sorphundana mayam sangna laknari masa sab misaba soidana oiragani haidana mahak masa sil lairel aduna selaga saram lagani haiba sima mahaki pukningda liap laga lairaba wafamni matamdi adumak liapa laituna setki nungthilgi matama simasu hausinkri nungsanaga yakna saraka matam loisin kraba haitharaka matam masidan nakalama romdana kamdauri sana khullashida laingam mahak karigo wakhallamada mangduna adumak mangolgi masi aduda phamduna lairi masal nupi mayombi asina handak marak hena thoina mangonda kaubangang ba tawraktriba mahakna
Maruk mapang saba kulamada salubadagi halakpasidagi masanupi mayombi ase mahaki ningol kadagi hentoraktaba tawribasidabu mahak wakhal thadaribani kari kamdawsige aibo sababagi likullibasu yaroidawri maikayalomda salubadi hausipu kari tawgadabano haidana wakhal phatharibani iningthau Hausik pauba aduma unglaga laibiribadubu karino ngasai ayugyenda anganmadagi pamel paktuda family hairaga adugi sarukpudi ngayak hekpot habiro nungsasu kokto nuwairakli matamsi abishena nangbu amuktadi ngai koda aibu kariguma wafam amakak haigi haidana nangbu ngasaidagi thorakpa ngairamlibani Adudi ngasay na kaubirakpa kaidawbagi ni iningthaw asukuirabasida. Ngasay ayuktagi ni iningthaw na manglibado ay susako maswamda nanayrubisinga kuthadokpa yadaba thaba ingkhang khara tawrubadagi kuthadokpa yadabani. Era nipi sabeng ngangaga laigadabugi sarukpudi masida phamulawne. Shumdawani. Nasa nupi mayombi asigi Mawang mataw sibo, nangbu yengba ngamlibra. Aidi, yengba hayba ngamdri. Kari taw sige haydana kalaribanini. Magna pamjaba, sapabagi konggo liruba haybado masu, ayna hausik ngamgani hayba thasiti. Nongsuk maikaya somda haybadi, miramlengi kamtingba somda, ayna saluba su, yawwa ngamgadaba laiti, kudong tibadana piktangani. Makbu wakal nungai-ningai nangna sukarada sinba mayaydana aikoi sanab khulasida masak matauda sangkhodaba sung phiral saraba bakang khara sodumak lairi makoi singi manungdagi nahangna ama simbiraga kanglahanbadi kari kaibagi ninipia abi sanan is asibwani na hairibasi yengoni ho hanubasi mangaire yamna haipa sing oina tawradana madubo aini hekta yagadro Mabu angang masara ay kuigi lengani ay na hayrubadanya hupap oy naghikaduribani nang insilaga hayhan mani haybasu kan kaduribani hera ni pia adu oiri haydrasu ay koi hausik tumina layto yabrani yengu kariguma mahakna wakhal pukning swanthaduna thok hek masana masagi thawai thajakro mangjagaduribasi kanano Mang kodong tiba kiba haibasi punsigi oina ningamdaba amadi aigi famda laihoragani adu khakta sunatana ima pawa hoinasu kaidong nungda aibu makpiba ngamgadaba nati makoina mahagasibasu masada masagumnasu khanjaribani aigisu hek irem khak isanupiani haidana khanjaribani nipia ho adu buba wabu kanna ngangalusi amuk taraga hena wakhal sokthagigani nasanupisi Aisu haiba yabadi hairibani aswai phawgadang thoklabasu mapu putoke khanbani phanakana thiemlabasu hairabasu sungya yaba kawba laitisi aduna aisu kari tawganabado haibado khanpham khangdrabani nipa phare nangna hairabado mai yenglagi khulasigi nipa masak mong phajaba naga sahi lengasu managadaba kari yoimeyai haibra Madu amuktang aina hainaragadi yenglagi hoine nangsu manamani adumna khara tawdrabadi ai khoina adumak laithoklaga leiba maloidro kari sunatabadane kudong thiba tanaba masak nangna singanu konupi aibo haisaw hairagadi nangna pumnamak ase simai sumgadabani nangona loinamak tagaduribani ko heranipa Nangsu aingonda da tainaba yare matik adumaina tainaba haunabara hai ngai khoni ni pia aina ngangliba wasi nangbu munna ta khone hekta nawang khatlaga imungda samkhige tawini karino hayudana ni pa shumdawani ai matam khara khajik laire hairaga mayombi asibu poduna ima ipa haibadi damani na lairiba khulladuda shalokini Matamadu mahaksu hena suwakal paray nungairaganitna hausik ay nakawangangba kumriba sigidamakta nang napanabato silo nipado karatu na silo yana na bataw siko nipi hoy ni nipa
nipi haiduna aingonda sumak tainaraga laigadabagi sarukpudi angang asina mabuk ning warauribasi nahak hangtakini duna khallaga nangna khara khajikta oirabasu angang asigi nahakna pangthokpibadi yabani nipa nangsu masigi nupi simako cho yare tawgadabana thawdu tawserro aisune khunka pal asomda amukta chaluki kaidoge hairibanu khunka pal adomda ho inchingbi khara lairamgani lemlai nga kayam pharabage hanglokhige aisu nga do saningine nga do khara lawrakle hairaga horel numidangine lemlai nga bu thonglaga mahau na chasi anang si sune wakhal khara nungaina ba hau ba khara pisakadabani nipiya hoisi phari nangna phagadaba tawruro nungthil numidang wairamgi matam yausilakli maika yamaromduna mukam dawribani sauraba lairi laikok ado hausikti ma mafam masi thadokadawre ekta mahakna lairiba loktak pat asigi masi khullasigi mataida thangna lairiba mafam ado churu hekta naibani makhadagi hekta laithi laikong kaya fauba ising imaidu tawkhalakbani naiba yaba nairamle hairega masi sirum balibaduna amuk toiba goro haiduna uru lairami isingi torbal aduda mayek ama haklaga thammagi mawong tawri aduga ma mafam asibu thadok lamlaga nungsuk pangwa maikaya somda adumak jara chathiram laire laiko gasina khullasi thadokiba matamda mahang thadoki haibu uhaudrabasu khunja singa dugi masada tayang ba makak phawrami nahan makhaidi irum lumsan tufai challaga lairambadagi numidangi matam mapung phana oisen khri amai ba tolen su hausi kadai de laigi haibabu magi sana kunumadugi matol singthak aduda lepli hairaga mahak singasigi akoibagi pibamdu yengli magi makut ye thangbaduna su thangkale hairaga karigomba amakak makutsi jagoi khuthek thamna sabagum tawri masari masi lengde ye thangba khut adu khaktani khunau khuthek tamdana sariba masi ladda su kariguma laigi la shun khara solaribani mani amai batolena hausik tawri basi laigi lai thawma khak tawribani matama sira khangauduna tolengi masagi akoibada musin muraba singlai gumna su tawba sawau sik asau gumna su tawba mai khoi manil ungba kariguma asau masani panba makhangna kanna khongna koi pai ri amai patolen thangdami kupta mak mamit pang thorak le mamit ushelambadagi aduga fallauna sawau se kumlabai sagol gomlabadu da chonghatkri aduga kadai waiduna khangdaba makai mahaki ngihaki mamangda laithau tawrubadagi mamitta urakpa mafam mai kai tamna paiduna sathirami mang hausik maru oina thiri de basidi yai tambagi laigi lairagaduni aduga mahangna hausik satkri basina kadai debu oiriba asomna kamdori saphabado singdum masama koina lairammadudagi Haziki konti saraduna tanthok pirakpadagi kanghaungnaraduna mahak mamita sumapira sienraga lairi kadaiduna sangadaba sangpham khangmanati makhadana yai tambana mapu hatlage kaktharage haibagi matagumna koitan tanaragani lairariba matam dili palaitana setkibana numidangi matam thengselaklaba pung mapalga tasilaklaba matam maduda saphabado kadai waida yaurakki haibu mahak hauksik singdum mamagi maika yausilakli singdum masi kadai dano karamba singdum no hairaba kanda mani singdum masi mamangi matamda tam thiraba mitrangi sa haiduna lairamba mitrangi khul haibudugi mafamaduda laiba singdum ado mitrangi khul haibudu tura tuna mangkrabanina ikokokna lairariban singmasigi maika itamni yaurakli saphabadu singasi ugumakta tamahangasu masado singsanbagum sangbagum ba amasu pawlam si khakta sunatana maksu matamsu thengselakle waba sokthaba henmanmana singasi da sanglaga potharage haiduna su mapukningda sabyungna khalam singadugi singol matoladu tamna isagoladu paitharakle sababdasu laimai hek tu thabaga longni hektamak khaitharaga engsa sorma pi honang hek tingthoklaga tingli yangling
Isagol adasu haka launa mak masado phang kamthoklaga manak ado aiduda hauramba napi hanaw sing ado sari uhay di saba phanglaktaba kuirarabani masamaki machinja masamang na phangnaba thiraga sajaraktaba kuiraklabani kanagidamak khanbada sababa sigidamak khanbada saba masse tumba masse tawraklibasi kuiri aduna mahak mayangdo sigang kangba haibada oirarabani sababa wabana mahak haka lauri Sirabasu sirage ishadi masi lengmang ngamlaroi haibage hek tanpham madu yaurarabani mahak ni haktang mamit ado irom pangthoklamlaga akoido hayop yengamli hairaga mamit ado panglaga kuina laiba ngamlaktabadagi aduma khomlen tumhun tan khai saphabado matam dille palaitana hosinki ahing sabuki matam haibado hoksik yauksilaklami Hingsabuki matamasida singdo masigi akoibada sagol kurup thadna akiba fangna yai tambaduna kanna khongli magi laisebi mapangal puthokle hairaga sing sida kanaba kayara khotnabani adubu sing sige mathakta yai tambasina kaba ngamlamdi maramdi sing sima mangi matamda mitrang mapi hairibaduna koyum fataba yai tambasibu nongsu maikaya somdigi oirabasu magi mitrangi Koyong kayana kari badudagi hena singdum masida lansilaga yai tamana sangakpa khong thangjilakpa ngamdrabagi damakta phasina siam saduna thamkiba singdum mama oibana singdum masigi mathakta mangna tanarakliba sababa sina lairabasu kaba ngamdribani sumna yai tambasina singdum masigi akoibada lairingai serakta karomdagino khangaudi mafam masigi maikai tamna musin muraba Shauraba, Shawau Shekum Labasilado, Paidun Lakli, Kanabu, Amai Batolin, Sing a Simanak Yoxilakli. Amai Batolin Mahakna, Tonglaga Paidun Lakli, Shawau Shek a Se, Karamba Shawau Sekno, Mani. Moreng Singai, Amai Batolin Gimatampum Namakta, Max Hadong Oidun Lakpa, Nahanwai Gimatamda, Moreng Singai, Patraba. Hingsay tamba kaya amaiba tolengi mateng pangduna maitiba piramlaba matungda maksi adumak mathaw mapungphana loiri haiduna amaiba tolendagi ayaba lauraba matungda sathukhrabani adubu tolena hantak nonggumna kungna atoba taibang paldagi saktarakliba timu laimu fattaba mayam adubu maki matik mayainam Samayong yabang ngamlaktabadagi moreng singla sibu maki khangja haijaba mahai kaya sisinnaraduna kauraba matungda moreng singla sige loinaba haurakhiban ngasi su mikup asimaktadasu moreng singla si maiba tolenga loinaduna mafam asi tamna lakli oiram ledo yaitamagi khongul lirakpa lairik thibagi mahutta moreng singla thakta tonglaga tole lakpado ure yaitamagi sagoladun khongmangga wangna thangkatlaga Mafam masidagi Amawa madi amu maiku kaya kadai waidam ni khandan jara santorak le hairaga kudakta maiku mar aduda yai tamba amadi sagola du pulap na mangkhirami tolen sing adugi sing khong maktada mahak tarari sing thak asi maktada yai tamba nu kuina sangna adu makoi tan aduna layiraba maki masano pi mayombigi nung sinajariba ni pa adu masu laire haiba tolen hanadagi laimit uraga khangkrabani ukrabani singa sigi akoi bada mahang koyeng yengni koiti thiri maki ahaiba mahai kamlon kaya sisinaduna yai tamadu karai da set krema fama sigi kadai waida bu satokragi hainani yengu matamda mahangna khangmang lamti madugi mogutta koyum tamthiraba yai tambasi mahang thiba fangdarmagi maungda sengmang adumak mafama sida mangkrabani matam dilliya palaitana adumak setki ahing sabuki matamasilan silak pung ahum gata silak ba matam amai ba tolensu mafama sigi akoi bada sangba yaba sanglamli hairaga mahak ado singadugi singdo maikai tamna kakhalak saphabaduna yamna wana krok na long yamna sok tharaba amagi maungda mamai mamit kado iham laga mayeng ita taraga lairi bada ubadagi madugi manak tamna sangsilaklaga mahak phamlaga lairi saphabasina tumli badu yengli mahakna masada masagumna khalli saphabasibu mahakna khomlen tukun talari ngangsi kayada nung sirabano aigi salay ngamgum nasu Masak mo sinung sida ko.
mahakna sana khuladubu awawa tahaningdraduna yai tambasi mahaki matungda tanayadu khangjabana mafam adubu thadok lamlaga selibani neko yai tambasi bu sama mayong yanaba kayaraksu mahakna honajariba adubu arimbada hauzik phauba tarari koyum fataba yai tambasi bu karam tauna mahakna maithiba piba ngamhangani Isanupa laing amamadi mahaki makutta yai tambasigi aroe kham tan kiba maksu oirasanu amam ngan khairiban hakna sukham pari yai tamu maitiba piningai oina aina mahaki mafamda karigoma poshak amadi sungsoi soidana athu matamda sinaragani poshak asi aini hektamak mahaki mafamda pigadaba nati masagi mabudi marok sing ase sisinari hairaga posak adubo masana thijagadabani ngasi mahakna mek makeup thorak laga yahora ka matamadu fawa ngairaga bakhong si masalam le hairaga aisuma famasi thadokna sakhagi asumna mahakna sukhalam asumna amai batolin saba basina mami sing makeup thorak podo ngai tuna leire mahakna saba bagi mai thongda tariba amadi mahaki maring jen khaba mataw si khamlak padagi yai tambagi laige lairik mahakna thiduna losinna ba khonari ba sigi mahutta sababa amadi sababa sigi makutta koyum lai oiba matik niyai laireba posak amakhak phangalladuna mahakna ngamna ni pathokna sangmayong yahalage haina faw mahak khallarabani madumaknani mahakna sababa sida pakhong oina haiba matik niyai laireba khulai adugi laifamadu chalamnage haidun ningliba matamdi adumak lepa laitana hauki ayuk ngangra naraba koro mahakna khingarakpa nungsanaga yak launa saraka matam sabagi ba mai mapa nungsana yaise lakadabagi maram maduda amai ba tolena phamduna lairaribani mamit kakla pangna singlak le sababado masadu su krak krak kangoi mahakne mami singlak paga nungsagi mangalna khanjanba masak udabani pa ama mamai mapada phammaga lai mak thuk launa masada kariguma ithilama di fawi hagot na bakayarak khona sabani adubo hagot pangamti madugi mahutta masila duda awawa son thangnar ba khonsel amada nahaku kanano haiduna solani amai go tolena sabhaba ai hana khangdringai mamangda namangda thamlariba lafoi lau mullaraba amadi atopa haimun faraba hairama yang khiliba amadi thaknanaba Laji ising tamli basi hana tao. Nabukpena sari hairaba kanda pukmen paminasi. Sabaw dasu ha ay kisana takna ba. Haina mamangda tamli basi ngadu makut aduna. Ngauri fai mamit adu tandan ipay na lam na saba horakli. Yak tada lapoy ka to makhu ka to khara khokle haraga git mayadu du namseli ising adu su amai ba tolena patra amada phachina lana kole hairaga nanthokpa ising lithaba yadra magidamakta thamlari ba su kut haidana thakle amai ba tolena asi yauna mahaki damakta tawirangani haibisu khangdi mabuk thallaraba matungda amai ba tolene hairaba khanglaba matungda tolen gi makhong sokna ma me khorom sari aibu kanbi ba mapok pibuga samare amai ba tolen aidi aina makeup thorak pada lairam lenda telam lagadra haiduna khallurabani sigi numisi kayada laibak pharari ba aigi amai ba tolen aibu na hakna karamna thengna biriba ipagi bongo sapaba karigi aduk wakal nungnang libano ipawa haigitaw ngahakna asum na wana len basibu kanagi makutta kidana siyal riban amay batolen kanagi makuttagi oiru nagi koyum pattabatam tiraba yai tambagi makuttagi ipagi sapaba Nahakpu tuson manson ba nama soiba mirane nate paba aigi khong khut suna yauri ibudi irok sing hairi adugi sumathakta ai lirung tenjai madi timen tabu yamna thoina haina sisinaba sungami aduga karigi nahakna makok si yaugdaba sago tonglaga sago na lamjinglaga setpaduda tanaraktra kiduna selribano amai ba tolen haibiriba sibu
Ha. Sababa. Nahag ay nahairi ba si hanakum na bakot noon? Nanggi wakalon do kanto kaduriman. Amay ba tolen? Ay di karisui panggal yaw siya daba. Sum na tagitay bang mihoy ba ni? Aduga, koyum fataba tamtira ba yay tamba mahakti. Fataba maya marak tagi athoy ba? Amay ba tolen? Nahag na fawa. Mayok na ba da wara ba? Koyum fataba ni mahakti. Mahakakaram na ay galamba na ba yaga duriban no? Hai ba si Taro? Ipag-isap ba? Karigong bada, yang na ba ama? Sama yung yagi hay na hay ba tara ba di? Taibang miwoy ba ay ko'y giisada? Aki ba bakit ba amadi? Ninghan na ba hay ba do? Layroy do wani. Nahaki mateng pang binaba ka na laytre, sangja pang pibi na ba laytre hay na kalari ba do? Madubo, tasiyeng na sumlagadrani. Amay ba tolen, hay biri ba sibo? Hay rige taro ipag-isap ba? Kayong nung nanahak na, kifam tokti, ko yung patabayay tamba. Nahak na nung matasu, ay giinagtalakla do na. Karam na sama yung yagadagi hay na fawba, yawa pa usaram kibalayte. Saka una na, isa ni pa laingam gimanagtasu ay nilaki ba duda, nang nanong matawahang pahong tao kibra. Ay karisu hangsa kideo amay ba tolen? Masi kanagi maraw. Ay ngon na hayram batara ba di? Isa ni pa laingam da, ay gadabagi magutta, nangon da hayram dra. Isa ni pa laingam na matik mayay masagi sen jabagi, yay tamagi sagol do hanak kudum sen ganiye na hay jabagi wan. Tasiyeng na, isa ni pa laingam dagi, nang nihe na natik na tau na lay ba heli. Amay ba tolen? Ay kung bato ko laba maga, at huway ba laingam gadi, karigida magtas, sangdam na biri ba no, ay di karisunati. Ay di ba si Taro? Nahak na, kairong nung da, akiba layroy daw wani. Yengo. Mang da layroy ba si, singsang pareng sinahak namin tinubra. Usay amay ba tolen? Usay. Masigum laba, mang da layroy ba singsang pareng sida. Singdong masa layri ba sidi ubra. Usay amay ba tolen? Singdong masa sigum laba sing dising, sidi dak hau ba sing, mafam atay da hau da ba, madu sing ado kak hau ba sing, madu din hakang bra. Ay di ba sibo? Ay bo, mayong bina hay ba da, hay pet, ning sanggong. Mani, puren kolgi nong sup talay ba, singdong masa. Singdong masado gi may kay tam na salo. Singdong masado da nahak na. Kari ko maposyak ang magpanggani. Posyak na do, kuzay di nati ko. Kari na, usama ay ba na hay ba sibo ay bo? Wakan tabang amdri, kuzay di nati hay ba? Posyak ado kuzay di nati. Nahak na, posyak ado bo fang mamatamda. Nahaki nasada, kari gumba itilama di sungsoy-soy do na paurakani. Yay tamba sibo, kudakta sama yung yaning ba amapoglakani. Posak adubon nahak na, kutpay si na payri hayraga, yay tamba siga sama yung yaba matamda, nahak na, sungsoy-soy na mayok na bangamgani. Kakari, marugi sing hay ba dudak kari, sididak na tabakari layri ba, sididak way bilabra, amay ba tolen? Nati, sididak su nati, aduga, kuzay su nati. Nang sungsoy-soy na panggani, posak ado. Hay biri ba sibo, ay buwakal tabang amsyatring. Posak ado, nang nakulay oy na sizin nagadabani, ko yung fataba yay tambasiga, sama yung yaba matamda, nang na sizin nagadabani. Amay ba tolen? Nanay ay wakal tabang amsyatring. Sing aduda, sidihidak na tan ato palay pangi haybadi, ay namamangi matamda, taki ba sulay siyadi. Ay na hay ba sidang tao ni. Nahak na mafamadu tam na siya laga kang zera kadabani. Ay ngo na makata na wahang pahang tawrak laga no. Nang su, nahakit ho palay siya horo. Ay sa leko, hay raga amay ba tolen. Kudakta, masila dadalay siya la makaksyonki.
ngasai makai moreng singlai do tarang marang da sathuk luani amai ba toleng ni mamang na prang ngau na pai sirak le tolen mathaga tong laga ma mai kai hamada pai duna satkri ta sengna hairabadi amai ba tolena hairari ba sallari ba pau khong si amai ba tolen masamang na siamjabani haina mangonda sinaga duri ba posak asi ai ifamdadi kana pham lai roi da ba posak ni koyong fataba yai tambaga sama moyong yabada kodong saga da ba posak kulai oina sizna ba yaga da ba su posak ni afama sida aina hauksi hallare hairaga thamluragi aduga mahakna maranai masagi mapangal fudoklaga talaga phangjara sanu asumna amai ba tolen khudakta mahak puren khulgi maikai tana paiduna satkri posak asi kari oigani tolena karamba khulai bu saraga mafam aduda bu thamga doriba asengna hairabadi amai ba tolen mamangi matamdadi yai tamba sibu samayong yaningai maitiba piba ngamningai khulai amata mahaki mafamda laikidabani aduga ngasi sapabagi mafamda mahakna sinarage haiduna sab yungna khankribasina kari posak oigani sungsoi soidun oigani yai tamba bu samayong yabada maitiba piba ngamgadaba posakti posak asi atai kari su oiroi tolen mahakna kaidong duna tonglaga lakliba moreng singai masamak asina lango langdai oina olaragadaba khulai ama oina ma sire dak horiba singdum masige manung asida phumsilaga thamgadoribani saphaba makna phangangadoribani numidang ahing sabuki matam bungaina saphaba do laikri mahakna di khallare saphaba ayuk nungthilgi matam sima potharagi numidangi matam do oina satlaragi maramdi hairiba poren khoi nongsup singaduda hogairaga tauro matamda songsoi soiduna manina athingba piraktuna mahak togo phanglaroi manina ngak senuna leiriba singni haibadi mayomigi mafamdagi tararabanina aing sabuki matamda tauru raba tarabadi manina su uraroi khanglaroi aduna tolena hairiba posak adu soiduna phangani haiduna khankri tauriba si tolena su amaromda sababa sida tasengna posak asi piningba khakki sunati sababagi sangeng amasu tharribani mangna so hairam idana khujaidi nataba haida karigumba mafamadu phumlariba maisau khujaidu khak phangladuna tokiba tarabadi sababa sigi mabuksia munna khangkigaduribani amaiba tolen mahakna masi khangninglibagi maramsu atai kari sunati mahaki poksabi masagumna nungsiribi mayombi asigi mapuroiba oigaduriba nipa amasu oiganani